Үтүө күнүн буолтун күнү доҕоттор, эһитин мин Николай Ате, сахалыы обзор. Дьоттон иэдээн кэллэ быһылаах диэхэ дуу, хайдах туу дьон-сэргэ барыта коронавируснан аймана сылдьар, онон мин эмиэ бүгүн видео устарга хананным. Тох буолута бу обзор да тохто буолбатах. Маннык эһигини кытта кэпсэтии курдук. Сэнэн бу коронавирустан сылтаан киинэ индустрия эмиэ оҕустарар диэххэ наада. Ол курдук булааны киинэлэр премьералара тохтоотулар. Улахан соҕус киинэлэр «Форсаж тохсус чааһа», «Мулан», «Новые мутанты», «Черная вдова», «Губка Боб» иин барыта бу хаастахыахтаах киинэлэр ону даталара барыта көһөрө буолуо. Ол конечно же биһиэхэ куһаҕан киинэ тахсыбата. Ол курдук тус миэхэ даҕаны куһаҕан. Оннуттан бу аҥардас хайдах эрэ били коронавирус диэбиттэригэр били ханна эрэ ыраах Кытайга, ханна эрэ ыраах Америкаҕа, Италияҕа дии санаабыппыт хайдах эрэ тигинээн биһиэхэ тиийэн кэллэ. Аҕыйах күннээҕитэ Бэһэҕэ туох баар массовай мероприятиелары тохтотобут диэн ураах таһаарбыттара. Онтон бу бүгүн соторутааҕыта аҕай оскуолаҕа оҕолор үөрэнэллэрин тохтотун диэн буолла. Уонна вузтар буоллаҕына тугунан дистанционно үөрэнэллэр диэбит курдук ити буоллаҕына бу манна кэлбит диэн буолбатах коронавирус ол буоллаҕына туох хэрэхэчийии диэбит курдук эбэтэр типа теория заговора диэбит такуйдаатаххына правительство биһигинээҕэр боростуой дьоннооҕор элбэҕи билэр уонна ону кистиир диэн уонна били дьон паникалаабатын диэн улаханнык кистээбэккэ просто суох просто меры предосторожности диэннэр инник гынахтарын хөп ону ким туох чаһаныырынан а так кырдьык даҕаны дьон-сэргэ айманар аҕай дьонтон истибитим Дьоннор оптовайдыыллар үһү, буолнай хаччыга, туалетный бумага ылаллар үһү, диэн курдук да дьон барыта на ушах сылдьар, барыта коронавирустан типа маска хантан ылыахха сөбүй, аптекаларга биирдэ маска суох, онтон ким эрэ маска туһата суох диир, туох антисептиктар дии туохтар игин ону барытын эмиэ атыллаһаллар быһылаах. Коч дьон сэргэ айманыы баҕата ханаан көрүҥүтүй бу кэлэ да илигинэ инник айманар буоллахпытына кэллэҕинэ хайдах буоларын ити общественный транспорттарга автобустарга игин күнчэрийсии бөҕөтө үһү киһи хөтөллүннэҕинэ хараза бары хэрэҕтэйэн хаалаллар игин үһү миэхэ хотаарастарын кэсииллэр аны ити кутталлаах дьон-сэргэ барыта куттана сылдьар. Ол иһин эмиэ даҕаны теория заговора үлэлиир диэбит курдук кырдьык баар диэн сахтарына билигин манна маҕаһыыннарга барыта хаос буолаалы этэ барытан тылһан биһиэтилэр ол курдук ха биһиэхэ инник темпанан баран истэхпитинэ билигин сотору кинотеатрдарбытын сабаллар ол сабылланнаҕына биһиги сахалыы киинэлэрбит эмиэ онно оҕустарыахтарын хөп холобура бу Өйүүн таххаара турар, хасын таххаара турар бу четверка таххаара турар киинэ Бэйбэрэкээн иккис чааһа да уже баннера ииллэн турар, рекламнай үлэтэ уже баран турар. Арай ини ылан бабам бистэхтэринэ бу киинэ киинэни оҥорбут дьоҥҥо төһөлөөх улахан убыток буолара буолуой да. Вот оннуттан ону таһынан өссө сахалыы элбэх киинэ уһулла турар диэ. Өттүк уонна мотор табаарыһым Леха киинэтэ постпродакшнын ааспыт буолуохтаах бу хаас тахыахтаах этэ. Ону билигин бу маннык туругунан эмиэ көстүбэт буолан сөп. Хара хаар диэн баар уонна хара хаар өссө таххарын сүдүк бэппин уонна тахыахтаах диэн бу предпокаһа им буолбута де буонна билигин хубу билигин уһулла сылдьар киинэ баар ол киинэ эмиэ уһуллуу эмиэ тохтуон сөп кини доҕоттор Потому что съемочный группан биохонтан тахайын киһи улахан массовай сыаналары иин устааһыҥҥа холо этими бобуулаах буолан хаалан хөп. О операция холодное золото диэн киинэ уһулла сылдьар. Ол киинэ тохтоон хааллаҕына эмиэ продакшн барыта ыһыллан хаалла барытын хоттоон хаҥаттан оҥоһулла ханаалар ити барыта эмиэ хаччы диэбит курдук по срокам артыыстары кытта кэпсэтии договор иин барыта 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 ыһыллан хаалар. Это бу биһиэхэ эрэ буолбатах Аан дойду киноиндустрията барыта примерно расчеттаабыттарынан 500 миллион доллар убытакка барыахтаах киноиндустрия ити баҕас буолунай Disney акцията түспүт инник киинэ оҥорор тэрилтэлэр акциялара барыта түһэн түһэн иһэллэр онон бу айдааннаах коронавируспут утары. Игнорас игнорас пабликтарга, инстаграмнарга шутка бөҕөтө, типа биир масканы биир крузакка атастаһабын, там инник бөҕөтө холобура өссө Леха Леха маска диэн оҥорор буолбут. Холобура ити дьон инэн эмиэ хаччы оҥорор буолан эрэр. Ити барыта хөп дуу сыыһа дуу маска туһалыыр дуу туһалаабат дуу диэбит курдук. Холобура типа дьоннор дорооболоспот иин буолан эрэллэр да кэлэллэр уонна дорооболоспоппун коронавирус иин дииллэр когда как биир кабинекка тэҥҥэ олоробут иин биир зданиеҕа тэҥҥэ олоробут иин диэн курта анан хин биир ити да дорооболоспот иин диэн вообще туһата суох дии саныыбын хин биир өскөтүн эһин биир кабинекка ыалдьа сылдьар киһини киирдиҥ кытта киирдиҥ эрэ уже все эн уже киниттэн сыстар кыахтааххын буолаа ити сыстаҕын буолаа ди по-любому ол иһин ити туох диэххэ уруһуйданыы диэбит курдук буолар а так то уулуссаҕа конечно уулуссаҕа сылдьаҥҥын оннук хайаабаккын дорообоспотох ордук онтон биир помещениеҕа кыракый помещениеҕа киирэн олордуҥ эрэ уже биир халгынынан өр кэмҥэ тыынныҥ эрэ уже туһата суох диэбит курдук вот оннуттан Төһө кутталлааҕый индиэннэр туох куттала суох индииллэр холобура мин иһин биир дьыбаппын индииллэринэ туохха да долгуйаҕытый индииллэр долгуйахха наада буоллаҕа дии чугас бар дьоҥҥун тутуһугар холобура элементарно даже хаччы хамсааһына уларыйар холобура оскуола үлэлээбит буоллаҕына оҕолорбут дьиэҕэ сытыахтара ол дьоннору ол оҕолору эмиэ ким эрэ көрүөн наада учууталлар үлэлээбэттэр хамнас аччы Да, автобустарынан, маршрутканан ким да сылдьыбат буолуо, кинотеатрга ким да сылдьыбат буолуо, ону элбэх үлэһиттэр хамнастара суох хаалыахтара. Ити барыта сүрдээх экономикабытыгар оххон хөп алай дьиннээхтии кэллэҕинэ. Аны билигин манна буоллаҕына, типа биир уже ыалдьыбыт киһини булбуттар, индииллэр бу билиҥҥи туругунан. Аны ыалдьыбыт киһи буотах, хайдах информацияны сыыһа истэн дьоннор бааллар, кини быһыылаах диэн кини экспертиза точно буотах буоллаҕа дии, кини хаанын бэрэбиккэлии сылдьаллар буолла дии. Ол иһин мера предосторожности диэн бу маннык үлэ буола турар. Ол гынан баран һэ өскөтүн бу маннык билин холобура каникул оҕолорго карантин диэтилэр дии карантин кэмигэр оҕолор хайыллары улууһунан бараллар дии ол онно холобура оҕо өскөтүн ити коронавируһу эбэтэр любой грибы холобура үчүгэйдик переноси гынар буллаҕына просто ыалдьыбат да буолан буолаа дии просто кыратык сыҥыра индия курдук Оннук илдьэ барда уонна же дэриэбинэтигэр ылан тарҕатан биһиэн сөп. Ол оччоҕуна наоборот манна куоракка карантин оҥорон бандан по всей республикалан бац барытын тарҕатан биһиэхпитин сөп диэбит курдук. Онон ити эмиэ хайдах эрэ надеюсь толкуйдаатылар ини, надеюсь коронавирус манна куорат устун күлэйдии сылдьыбат ини. Ити холобура хайар омук киһитин да туппуттар. Оннуттан кинини Не знаю, туохха эрэ итэҕэйэбин. Надеюсь, манна коронавирус тарҕамматын иһин уоннаттан хайа даҕаны оҕо, хайа да киһи кыракый дэриэбинэнэн, улуустарынан тарҕаппат ини диэн. Вот по всей республике так мероприятие барыта тохтоон турар, барыта олох тохтоон эрэр. Ол иһин бу мин эмиэ кыратык долгуйабын. Кинотеатрдар хабыллыахтара диэн. Онтон биһигитини быыһыыр стриминговай сервистар дьэ хаччы бэҕэтин өлөрүөхтэрэ. Холобура ким эрэ өлөрбөт буолар, ким эрэ дьэ хаччыны өлөрөр буолар да. Стриминговай сервистар киинэ көрүүтүгэр Netflix, Netflix Disney Plus, Кинопоиск, индия курдуктар сериал иин бөҕөтүн дьоннор билин көрүөхтэрэ, эбэтэр оонньуу бөҕөтүн хачайдаан дьоннор дьиэлэригэр олорон эрэ оонньуохтара. Вот. Инэн бэҕэтин аржытыаххытын сөп. Онуттан то Настя биири умуннум. Туох чем бар де. Ити маска маска хим биир туһалаабат дии мин. Биир халгыҥҥа өрһөртүҥ. Төннөрү бах маска кэтиэххэ наада буолуо дии саныыбын. Онтон ити Сулуйатка баар ателье маска тигэр үһү индиэн да онно где гарантии да ол тигэр дьоннор ыалдьыбат дьоннор тигэллэрэ дуу хайдах дуу холобура специальный ыпыраас сиргэ олорон тигэллэр дуу диэбит курдук холобура итини иин барытын ким хонтуруоллууруй хонтуруоллаабатай диэбит курдук уоссайынан бу саха сиригэр кэлбэт диэн эппит дьоннорго мин хапсыспаппын хайдах баар кэлэн хэп була сиринэн да айаннаан кэлэн хэп хөмүлүтүнэн даҕаны кэлэн хэп холобур инкубационный периодын билбэккэлэр эрэ ыытан биһэллэр ону киһилэрэ вроде ыалдьыбат но тон сотору буолан баран тарҕатан биһэ да конечно мин оннук Туох да вирусолог да туох да үөрэҕим суох. Туох информацияны хантан ылбыппын манна описаниебар эмиэ угуоҕум. Онтон мин санаабар бу коронавирус дьэ хаҕалаата. Уонна биир-икки ый бу хахабыт иһигэр это Россияҕа унаан дойдуга өссө күүлэйдиирэ буолуо дии саныыбын. Онтон манна да кэллэҕинэ надеюсь оннук күүскэ тарҕаммат ини дии саныыбын. Онтон күнү доҕоттор бэйэҕит санааҕытын хоруйун туох чыһаныгытый уосанан бу маннык хаһан даҕаны буолбатах курдук эбэтэр кырдьык били баара суох грипп курдук ырыыны омуннаран хайыыбыт дуу или хайдах дуу холобур интернет иһин суох буоллаа дии ол иһин мээнэ дьон хол интернет хоҕото биһи билиэ да хоҕо тибит курдук бу ситуацияны бу түгэни барытын туох чыһаныргытын аллара комментарийга хоруйун доҕоттор кыратык кэсэтиэххэйиҥ уоннаттан доруобуйаҕытын харыстаан чугас бар дьоҥҥутун ханаан Чэ, эһигини кытары бииргэ буолла Николай Ате. Аныгыс көрсүөххэ диэри.